2010. suvel avastas kolm kurjategijat, et Tartus on toimus midagi väga erakorralist. Sellist sündmust, mida tänapäeva inimesed on täheldanud, ei ole veel Tartus nähtud. Alates Euroopa Liiduga liitumisest on juhtunud väga erakorralisi sündmusi. Internetist on saanud ruum otsa. Inimesed on hakanud fooliummütsikesi kandma. Aga mis on kõige huvitavam, Emajõgi on hakanud murenema. See pragu siin ei ole mitte 2000 aastat vana, vaid on midagi selle aastal toimunud. See on seoses kliimamuutusega ja seoses Euroopa Liiduga. See pragu siin tähistab murrangut. See tähistab millegi voolava, ladusa ja erakorralise murrangut. See on Tartu kui Emajõe linna murrang. Kes oleks võinud arvata, et ühel päeval seisame me murrangu poolel, üks seal ühel pool ja teine teisel pool. No vaadake seda sügavat, kivistunud, tumedat vett. See on meie Emajõgi ja siit jookseb murrang. Me võiksin lausa malet mängida, aga selle eest. Samal ajal kui partikesed istuvad jäänukaga, toimub selle murrangi ümber tuliseid sündmusi. Inimesed on hakanud ära keerama.